Mosprendonogor Higher Secondary School Kasam Rungnogo Orochong Batalai Peka Tinino Belai Belakan Hambai Maruo Joto Takok Tai Bukuk Tai Sikla Tai Pura Joto no Hambai Maru Tinini High Sal Katar Salo Norok Joto no Mia Sarigo Kisak Kobor Manmani Logelogano Noro Absuk Kabamakai no Kormani Bagui Taiba Hambai Maru Chini retired person Kabama Palejak Pankrak Bodol Rock Bornovsung Hambai Maru Kazani Takuk Tai Bukuk Chong Sung Je Tabuk no Chung Kaishagan Risamung Risaboy Je Kanari Nairo Boni Risamung Bai Chung Tinorama Musaka Akok Tamotong Tamonisa Akok Tayo Chini Bumagrani Je Wan Sukmanoti Nebor Risamung Risap Mani Abo Belai Keno Kau Nangayu Jora Sok Baika Sangri Khanani Jora Sok Baika Pakriori Khanani Chini Bumagra Nini Hani Bagai Bo Asuk Thai Ni Bagai Ya Bo Norono Punugirika Tiprala Jene Borono Punugirika Nangkai Dosta Jaga Paseman Kamon Bo Ekta Bana Pasayawoy Jotto Borono Pasayoy Bo Punuka Bori Rokbo Soijona Manka Sikla Rokbo Manka Okra Rokbo Manka Bubagra Sugui Tonglia Takokte Bukok Sobano no Kori Peka Bori Bagai Chung Tininang no Koinai Chung Chini Simna Bidan Soba Kendro Kabang Ma Bosoro Je Chong Mari Ngi Thang Mari Record Subayai Jotto Ni Se Kabang Purtai Bisho Ketu Dapor Mano Chung Chini Androso Mario Bodrui Pas Klainai Takokte Bukok Song Tabok Chung Tai Selere Tongnani Joralia Tabok Chung Tai Puno Nasra Lainani Joralia Tabok Chung Saba Manka Maya Nationali Joralia Jotto Bialista Bidan Sobabono Bubagra Butpatao Bialista Jagano Bubagrani Bini Marinka Androso Takokte Bukok Song Nini Hani Bagai Puni Dopani Borok Tuiri Tanka Chini Priyo Tamre Bono Prosenjit Nomo Sudro Oma Eke Puni Bosongni Borok Greater Tipralen Tubunani Bagai Tini Borok Bahaino Tini Mato Nokorka Borok Budbasaka Borok Saka Greater Tipralen Nango Tiprasarni Odikani Bagai Kono compromise Karai Takokte Boni Bagino Khazani Takokte Bukuk Song Jani Jani Put Elakao Thangdi Jani Jani Parao Thangdi Jani Jani Wato Thangdi Jani Jani Jagao Thangdi O Jara Borok Je Borok Dofano Phalnai Rok Je Borok Dofano Siklna Nainai Rok Je Borok Chini Mangthai Ni Bagai Kebeng Nai Rok Rang Tue Kami Kami Tak Thangnai Romoi Narute Dukhabai Khai Narute অনেক চক্রান্ত ফাইনাই তাকতে বুকচং মনে বাগেনা চং সাবধান বর্ণ সাবধান করেনা নাও ফালতু কক সাওই তিপ্রাসানি খানতাই পাই মানলিয়া তাই মানিয়া তিপ্রাসানো পাইই ফালতু কক বাই রাং বাই রি বাই খাই মনে বাগেনা ফাইদি খাথানসা খাবাকসা ইয়াপ্রি বাকসা দফানো মুথাंनाय বাগै বসকাংনি 16 তারিখ Jotto Chin Warriors Rock Nangkai Jekhane Kono Gul Khanakai Arono Hajar Borok Thangai Chung Klai Nai Ajagao Tangke Thoiri Nai Tobo Taklai Chung Phonogori Nai Bubagrani Nini Phan Bubagrani Phan Borini Phan Siklani Phan Chini Buraroni Phan Oje Senkragoni Phan Busuk Chung Phonogori Nai Asuk Sawino Jotto no Taisha Khabai Khukbai Nono belai keno ojoro hamjak mani rioi ani kisa kok samani orno paika bobagra yugloptong Greater Tipralen dakti mangtong bisokya tu de format kabang purbai kaplai khai jabati